Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat majlis salawat dalailil khairat riyadul muhibbin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Berkata musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumih. Nomor 6 kah? Nomor 6 daripada adab seorang guru adalah meninggalkan bergurau dan bermain-main. Termasuk bergurau itu berlucu-lucu. Jadi asalnya itu bila niat berlucu-lucu sekira tatawaan inggris itu aja. Bila niat bergurau bercanda itu sekira tatawaan aja, itu tercela itu. Ada baik apalagi dilakukan oleh seorang guru. Itu kalau niatnya itu maulah orang tertawa, sekira rame, sekira tumbur pembacaan, sekira banyak orangnya. Karena bila lucu dikatujui orang, lalu banyak nah hadir majelis ganal dipuji orang, si anu viral, guru anu viral, diundanglah ke sana kemari. Ujung-ujungnya dunia, ujung-ujungnya mencari dunia. Ini nang tercela. Tapi kalau ada guru berlucu-lucu, niat sidin hendak menggembirakan umat Rasulullah. Nah hadir-hadir ini kan umat Rasulullah bertanda. Nah, niat menggembirakan umat Rasulullah, membahagiakan umat Rasulullah. Lain pulang kisahnya itu. Karena bila gembira hati terbuka. Bila hati terbuka, bila hati itu terbuka, belajar masuk. Bahapal mudah, napa nang didengar lakas ingat. Nah itu tuh maksudnya tuh. Kita lihat dahulu abah guru sekumpul, sidin belu lucu. Tapi dari apa nang sidin gawi, sidin lucu-lucu itu, napa nang pelajaran sidin, napa nang sidin sampaikan, banyak ingatan santri-santri sidin, murid-murid sidin mencatat di buku, mencatat di sisi kitab. Karena bila pengajian sidin itu gembira, bahagia, sehingga hati terbuka. Nah, jadi tujuan guru berlucu itu untuk si murid juga. Nyaman murid gembira, hati terbuka, ilmu nang disampaikan masuk ke jiwa si murid itu. Nah bila macam ini kada dicela. Al-umur bimaqasidiha, perkara itu dengan tujuan-tujuannya. Jadi amun kita berlucu-lucu, pasang niat dahulu aku hendak menggembirakan umat Rasulullah. Saya kira hatinya terbuka, nyaman apa nang diajarkan masuk
ke dalam hati nang tabukan itu. Itu niatnya toh. Bukan hendak nang sekadar lucu, sekadar rame, kada. Karena nang hadir ini kan macam-macam toh. Apalagi nang mulai luar jemaah, ada nang bermasalah di kampungnya, bermasalah di rumah tangganya, bermasalah lawan kakawanannya. Jadi hati ini sedih. Aku daripada pusang nih ke majelis. Jadi tujuan ke majelis saja ini hendak mencari ketenangan, mencari kedamaian, mencari kebahagiaan. Nah, sebahagian guru itu ada nang dilihatkan Tuhan keadaan si murid itu, ada nang dirasakan Tuhan. Lalu entah apa nangaran pandangan itu, pandangan hati itulah gawian Allah Ta'ala aja. Maka Allah nang manggawi nang ini nih, Allah nang begawinin maha tahu dan keadaan hamba-hambanya lah. Nah, jadi kedosaan nih bila kita misalnya hadir majelis seorang guru, napa-napa permasalahan di hati, napa-napa permasalahan yang ada di diri nih, kada kita sampaikan, kita kada bepandir lawan sidin, kita kada berkisah lawan sidin, tapi apa nang permasalahan di hati kita keluar dari mulut sidin ketika kita hadir di majelis pengajian sidin. Dan itu sering kita alami juga. Artinya kada sekali tuh ketika kita hadir di majelis guru sekumpul. Padahal kita kan bepandir lawan sidin ada kawa. Maka kita ini mengaji lawan sidin kayak apa? Nah, masalah-masalah yang terjadi di hati, di diri, nah itu kumpulakan aja di hati, tawajuhakan lawan sidin. Bahkan ada nang kada nang buat tawajuhan, sekadar hadir ke majlis untuk mencari kebahagiaan, ketenangan, solusi jalan keluar. Takana guru itu dibukakan Tuhan, atau nangaran musyahadah guru itu samuaan gawian Tuhan. Nah, akhirnya nangaran gawian Tuhan nang maha tahu timbul tak keluar di ceramah sidin, timbul tak keluar di muntung sidin, pamandiran nang pas mengena lawan saurang. Itu ada perlu aneh nih tuh. Nah, jadi lalu guru tuh lucu-lucu, kita nang sedih, gembira, kita nang artinya berduka cita jadi bahagia. Jadi niat guru itu bukan mau sekira orang tertawaan, kadalah sekira rame pengajian sidin, banyak orang nyaman sidin viral lalu terkenal, ada. Tapi untuk menggembirakan, mahimungakan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena begitu cintanya lawan Rasulullah, begitu cintanya lawan Rasulullah, akhirnya hendak membuat Rasulullah senang terus. Dan kebahagiaan Rasulullah itu jelas berkait dengan kebahagiaan umat sidin. Nabi itu ditawari Tuhan, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, selagi memberi akan kamu Tuhanmu apapun, fatarda maka engkau senang, maka engkau ridha, maka engkau bahagia. Nabi dipadahi Tuhan, ujar Tuhan, napa ikam hendak wahai kekasihku Muhammad, napa ikam kepingin kuberi? Nang panting ikam ridha, nang panting ikam senang, nang panting ikam bahagia. Allah nenek berfirman lawan Nabi Muhammad. Allah berfirman lawan Nabi Muhammad, ini bahasa orang yang saling mencinta. Jadi di ayat nang itu kita bisa merasakan
betapa tingginya kedudukan Nabi Muhammad SAW di sisi Tuhan, betapa agungnya kedudukan Sayyiduna Muhammad di sisi Tuhan. Kalau nang lain, kalau kayak kita nih nalah kita nang mencari ridha Tuhan, kita nang menuntut ridha Tuhan. Tapi ketika bahasa orang yang saling mencinta nih mau dibalik. Ketika Tuhan berbicara dengan kekasihnya Muhammad, ketika Allah berfirman kepada kekasihnya Muhammad, maka dibalik seakan-akan Tuhan yang mencari keridaan kekasihnya Muhammad. Padahal apa? Sama aja juga, ada apa-apa. Karena Nabi itu lebur dalam kecintaan kepada Tuhan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi si guru ini karena begitu cintanya lawan Sayyidina Muhammad, keinginannya untuk menggembirakan kepada Sayyidina Muhammad. Dan Nabi Muhammad itu Sidin berkata, wallahi la arda wa wahidun min ummati finnar. Demi Allah Tuhan ulun kada akan senang, ulun kada akan ridha satu orang dari umatku finnar dalam neraka. Nah itu keinginan baginda Nabi, itu kebahagiaan Nabi. Ada hendak saikong jua pun umat Sidin masuk neraka. Dan jadi kita berharap mudah-mudahan kita ini diakui Sidin sebagai umat. Itu masalahnya tuh nah. Apakah kita mati tetap dalam golongan umat Sayyidina Muhammad? Apakah ketika kita mati baginda Nabi mengakui kita sebagai umat? Nah itu harapan kita agar baginda Nabi ini mengakui kita sebagai umat Sidin. Bila mengakui sebagai umat, bila hendak diakui Nabi sebagai umat, apa? Gawian itu jangan menyusahkan Sidin. Napa nang digawi jangan membikin sedih Sidin. Napa nang kita gawi jangan maulah Sidin murka, sarik. Ayo kita hari ini berkumpul nah, kita hari ini nah berkumpul. Nabi melihat. Nabi melihat, Nabi memperhatikan, Nabi memandang, dan kita yakin bahwa beliau gembira, bahagia melihat kita berkumpul di tempat yang mulia, di hari yang mulia untuk memuji makhluk yang paling mulia, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kalau apa di Samarinda tuh guru Udin kah? Guru Udin liwar lucu kalau tuh. Oh, liwar lucu. Ada di satu pengajian Sidin tuh sampai berpacul baju. Berpacul baju. Sampai bulu katiak kelihatan. Pacul baju ini pacul. Nah, pacul baju kaos pacul Sidin juga baju kaos. Nah, ada pacul baju. Tertinggal tapih baju aja di baju Sidin, bukan hanya baju gamis, baju daripada Sidin hendak mahimungi menggembirakan umat Rasulullah Nabi yang begitu dicintai Sidin. Di mana tahu Sidin itu begitu mencintai Nabi. Nah pamandiran Sidin itu aja selalu mengisahkan tentang Nabi. Sidin sudah datang ke rumah nih. Ada waktu pengajian nggak ada suah bang. Cuma sudah datang ke rumah tuh bano. Dibawa orang Sidin. Ada acara di Paringin sini dibawa orang ke rumah nih. Pandiran itu tentang Nabi aja tuh.
tentang Nabi, menunjukkan betapa Sidin ini rindu lawan Nabi. Jadi ada seorang zuriat Nabi, dan ini nama mengisahkan ini almarhum guru rohani, pengasuh daripada pondok pesantren di Mantaas. Mantaas itu Sungai Buloh, Bakahilir. Nah itu arwah Kai, Datu, Abah, mama kita asal dari situ tuh, buat Mantaas itu. Nah jadi guru rohani ini Sidin bilang ke Guru Udin. Waktu itu di hadapan guru rohani itu melihat Sidin, guru rohani melihat di hadapan Sidin datang seorang habaib, datang seorang habib Sidin tuh. Lalu si Habib ini bepadah dengan Guru Udin nih. Guru Den, aku perlu duit 100 juta. 100 juta. Guru Udin ini orangnya dasar bujur, dasar cinta lawan Nabi, sehingga nang terkait lawan Nabi kayak bahabsian, kayak bemaulitan, kayak bahkan dzurriat. Dasar dicintai sih, karena di pandangan Sidin itu ada lagi dzurriat darah Nabi yang mengalir di situ. Ujar guru rohani apa? Lihat di Sidin, Guru Udin nah masuk ke kamar. Nah, lalu mandak 100 juta di hadapan Nabi. 100 juta. Dasar dijulungi Sidin. Nah. Itu nang saya kong Habib tuh. Amun kita kada sanggup nih. Nah, artinya kada wani berkisah-kisah aku cinta habaib, aku cinta. Kita nih masih belajar aja mencintai. Amun bujur mencintai, ada seperti orang. Makanya Guru Udin tuh jangan hendak mengitirat aluai. Ini dikisahkan ini saya kira jangan mengitirat. Kalau misalnya kita belajar misalnya seorang guru, lalu Sidin itu serius melajari kita sesuai adab yang kita pelajari ini. Nah, jangan bergaya, jangan bersanda gurau. Lalu pas tetamu guru nang katuju bergaya nih tuh, katuju nang belucu-lucu nih tuh, wah lah ini sudah ada seorang kitab nang ku pelajari melincing guru nih sudah. Hati-hati itu. Karena masyrab atau sumber ilmu tuh masing-masing orang lain ambilannya, lain sumbernya. Kita saling menghargai, dan itulah Islam. Islam itu atas dasar saling menghargai. Lakum dinukum waliyadin. Lakum syaikhun walana syaikhun. Artinya untuk orang yang beda agama aja kita disuruh menghargai, apalagi orang yang beda guru. Orang yang beda agama aja kita disuruh menghargai, apalagi yang beda majelis, beda pengajian. Jangan ada anggapan wah tuh buan subalah lain majelis kita, buan subalah aja pemandiran. Apa buan subalah? Beda guru buan subalah aja. Beda majelis buan subalah. Nah itu saling menghargai kita. Nah cuma kebetulan kayak kita nang ini bepadah misalnya bujur lah. Artinya untuk karena aku cinta lawan Nabi, lalu aku hendak menghimungi Nabi, bujur garang cinta lawan Nabi, nah bujurlah. Bersalawat aja kulir, bersalawat sehari berapa? Kalau kita pribadi kita kada meniru gaya ceramah Guru Udin tak. Ada meniru karena bukan masyrab kita, bukan jalur kita.
Artinya kita jalur paguruan ada, tapi kita ada maitirat, tapi kita ada maniru, ada maumpati, tapi kita ada maitirat sidin. Amun kayak kita nih, ceramah kayak guru udin itu, bapacul baju juga, membuka baju juga, tinggal bulu katiak kelihatan juga ya Pak. Bubar majelis nih. Ada sesuai lawan keadaan. Intinya jangan hendak menilai salah orang ketika orang yang kita lihatin itu beda dengan apa yang kita tahu. Karena sesuatu yang belum kita tahu itu lebih banyak dari apa yang kita tahu. Ya kada? Sesuatu yang belum kita tahu itu lebih banyak, lebih luas dari apa yang sudah kita tahu. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidaklah diberikan kalian daripada ilmu pengetahuan kecuali sedikit. Sedikit. Banyak nang belum kita tahu lagi, banyak nang ada kita tahu. Kemudian di antara adab seorang guru lagi kasih sayang dengan murid dan lemah lembut dengan yang kurang pandai. Didoakan murid tuh, jangan dimamai, jangan dikasari, dipukul lawan kayu bepangkih misalnya. Dengan kasih sayang itu banyak orang-orang sukses berkat bimbingan gurunya. Karena gurunya kasih sayang, gurunya lemah lembut, gurunya selalu mendoakan. Dengan kasih sayang si murid ini, si guru sayang lawan murid. Nah bukti kasih sayang guru, murid mendoakan lawan murid. Guru bangil tuh sidin bayi si murid alim-alim, guru bangil tuh alim-alim guru bangil, cuma nang terkenal benar itu abah guru sekumpul. Guru sekumpul tuh murid guru bangil. Padahal murid guru bangil tuh banyak lagi, nang masih hidup abuya guru Syukri, ayah guru Jarkasi di Martapura tuh. Nang sudah meninggal banyak, almarhum guru Danau, apalagi di Balikpapan tuh guru Syarwani Zuhri. Itu murid guru bangil aja tak. Kenapa? Karena saben malam guru bangil nih mendoakan. Saben malam sidin tahajud mendoakan lawan murid-murid sidin agar dapat ilmu, agar mendapat makam, agar mendapatkan kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saben malam sidin munajat lawan Tuhan. Daripada sayangnya sidin lawan murid, cintanya sidin lawan murid, itu. Bahari itu waktu kita hendak ke Martapura, bepadah lawan ayahanda pengasuh Nurul Muhyiddin, Tuan Guru Haji Muhammad Bakhit kan. Jadi bepadah lawan sidin, ujar sidin bila ikam anak mengaji je sidin, carilah guru nang mendoakan ikam je sidin. Nang mendoakan ikam saben malam sidin. An bepadah sidin tuh. Nah itu guru-guru semacam itu kita harus ada baisi seikung barang. Amun nang lain tuh ada bapak guru tabarruk ngarannya. Nya guru tuh ada Syekhut Tarbiyah, guru nang mentarbiyah kita,
guru nang mendidik kita, guru nang menjaga kita, guru nang mendoakan kita. Nah, ada juga Syekhun Nadrah, guru nang sekedar sidin memandang kita, kita memandang sidin. Ada juga nang guru Syekhut Tabarruk, ambil berkah. Kita ambil berkah hadir ke pengajian sidin. Tuh tabarruk aja. Tabarruk. Karena guru kadang-kadang lawan kita. Kita ambil berkah menghadiri pengajian sidin, itu luar biasa, alhamdulillah. Atau bila kita berhilang lawan sidin, dipandang sidin kita pun memandang sidin. Itu Syekhun Nadrah ngarannya, untung juga karena dikatakan man nadhara ilal alim nadratan wa fariha biha khalaqallah min tilkan nadrah malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Siapa memandang kepada seorang alim, seorang guru, maka dia gembira. Allah ciptakan dari dari pandangan yang gembira tadi, Allah ciptakan satu malaikat yang memintakan ampun baginya sampai hari kiamat. Nah, itu Syekhun Nadrah ngarannya. Cuman yang paling untung itu orang yang dapat Syekhut Tarbiyah, guru yang mentarbiyahinya, guru yang membimbing inya, guru yang selalu mendoakan inya. Karena apa? Karena si murid itu berada di hati guru dan guru pun berada di hati si murid. Macam apa kita hendak tahu kedudukan kita di hati guru kita? Ujar Imam Abdul Hasan, ujar Imam Abu Abbas Mursi, seberapa besar kedudukanmu di hati gurumu, seberapa besar kedudukan gurumu di hatimu, maka sebesar itulah kedudukan kamu di hati guru kamu. Nah, kalau di hati kita guru kita tuh biasa-biasa aja, maka itu bang juga. Tapi kalau kita menggenang sidin terus, mendoakan sidin terus, maka sidin pun menggenang kita, mendoakan kita. Al-madad biqadril masyhad. Madad itu sekedar masyhad kita. Al-madad berkat itu biqadril masyhad, dengan kadar masyhad keyakinan kita. Seberapa besar keyakinan kita dengan guru kita, maka sebesar itulah berkat yang kita dapat daripada guru kita itu. Seorang murid daripada guru Tuha Habib seorang murid dapat tuh dari Kiai Khalil Bangkalan Madura. Kiai Khalil Bangkalan Madura tuh berisi murid hebat-hebat. Di antaranya Hadratus Syekh Hashim Asy'ari, di antaranya Kiai Wahab Hasbullah, di antaranya Kiai Bishri Shansuri, di antaranya Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo. Itu murid-murid dari Kiai Khalil Bangkalan yang mempunyai pondok pesantren yang puluhan ribu muridnya. Belum lagi kiai-kiai lain. Kiai Khalil Bangkalan ini seorang Syekhul Masyayikh, guru daripada ulama-ulama besar di Pulau Jawa. Bahkan pendiri NU, pendiri Nahdlatul Ulama, Hadratus Syekh Hashim Asy'ari pun mengaji lawan Kiai Khalil Bangkalan. Nah, jadi ada di antara sekian banyak murid Kiai Khalil Bangkalan ini kita sebut ngarannya Sayyidung Abdullah, Sayyidung Zaid. Lalu suatu hari Kiai Khalil ini mengiau kepada murid yang bernama Abdullah. Abdullah ini anak orang yang paling miskin.
anak orang yang paling miskin di kampungnya. Jadi jangankan untuk nang bermewah-mewah, makan sehari-hari aja si Abdullah nang ini mengambil upah kakawanan, artinya menapasakan baju kakawanan. Punya apa nang diminta kakawanan, nah di situnya kawa makan. Punya orang miskin lah, paling miskin. Di punduk tuh si Abdullah ini pamiskinnya tuh. Tapi dia punya keyakinan yang mantap lawan gurunya. Punya keyakinan yang mantap lawan guru. Maka ketika Kiai Khalil memanggil si Abdullah ini, Abdullah, ikam kena tahun ini naik haji. Inggih guru ay. Ini kada mikirakan, ya apa duitnya? Ini kada mikirakan macam apa biayanya. Jangankan untuk naik haji, untuk makan aja ngalih kada dipikirkannya. Ini perintah guruku seorang nang wali, nang mustajab doa, inggih guru nya. Naik hajilah, inggih guru nya. Ada keraguan sedikit pun non gurunya, naik hajilah, inggih guru nya. Maka mudilnya Kiai Khalil mudil mulai pulang. Naik hajilah, inggih, naik hajilah, jangan kata inggih terusnya. Nah pengalihnya mudil inggih nih. Nah, kemudian esok hari dipanggil lagi murid yang bernama Zaid. Kita sebut namanya Zaid misalnya. Lalu Zaid ini siapa? Zaid ini anak orang yang paling sugih, paling kaya di masanya. Nah, lalu jadi kayak Khalil, Zaid ikam naik haji. Zaid ini kada memandang gurunya, hanya memandang ke dirinya. Oh, walaupun inya sugih, walaupun inya berduit, tapi nya merasa dirinya kada sanggup untuk naik haji tahun ini. Karena naik haji ini perlu persiapan, perlu bekal, perlu mental. Ada gampang-gampang bahari itu naik haji kada 40 hari, bisa nang bertetangah tahun, naik kapal berapa bulan, buliknya pulang, di sana pulang, ayo. Ada gampang-gampang, dia memandang ke dirinya. Nah ini kebanyakan murid-murid wayah ini nek, memandang ke seorangnya. Ada kawa guru ulun tahun lang ini. Oh iya kah? Naik ada kawa guru tahun ini. Amun tahun ini kada kawa naik haji. Ditolaknya perintah guru. Ditolaknya keinginan gurunya. Akhirnya apa? Di perjalanan kehidupan yang berdua ini nah. Si Abdullah itu naik haji sesuai dengan ketaatan inya lawan guru. Naik haji seumur hidupnya sebanyak inggihnya lawan paguruan. Wah, kadang mengembang lah sebanyak inggih lawan paguruan, ya kan? Berapa kali guru menakuni model mulai itu naik aja lah inggih, naik haji inggih. Wah, sebanyak inggihnya lawan paguruan. Ayo. Bapang si Zaid itu macam apa? Si Zaid itu karena inya menolak perintah gurunya. Walaupun orang sugih, orang berduit, setiap kalinya hendak naik haji garing, hendak naik haji garing, uyuh nang desa kada kuat tulak. Akhirnya sampai meninggal dunia Zaid nang merupakan orang nang berduit, nang orang nang sugih, sampai mati kada kawan naik haji, kada sempat naik haji. Nah, jadi lawan guru tuh mantap. Jangan sedikit-dikit maitirat. Oh, guru belucu-lucu nang kaya ini, maitirat. Oh, guru nang kaya ini. Memandang tuh jangan dengan pandangan bercermin ke diri seorang. Bila nang kaya ini salah, ketika melihat perguruan nang kaya itu salah. Ada mau nih, ada mau. Kebanyakan kita ini bercermin ke seorang dulu. Lalu bila orang nang sesuai nang cerminan seorang nih, oh bila nang kayak ini aku salah. Melihat orang menggawi salah, ada mau karena beda lah. Jangankan keadaan, jangankan hukum lah. Setiap orang itu berbeda. Pakaian aja gini beda. Pakaian aja gini beda. Kadang kawa kita memaksakan, saya kira orang tuh pakaiannya harus ukuran sama kita.
Hah? Hah? Kaulah. Nah, ukuranku XL. Maka orang harus XL juga berataan. Ada boleh M, ada boleh S. Pakaian aja ukurannya beda-beda. Nah kayak itu juga keadaan orang. Jangan memandang orang tuh dengan cerminan kita. Jangan. Jangan memandang orang, apalagi paguruan, dengan cerminan kita, keadaan kita. Jangan. Salah kita, salah. Yang kedelapan, membimbing murid yang bebal. Yang kesembilan, tidak memarahi murid yang bodoh. Nah itu. Nah jadi yang perlu diingat lah tentang adab kita lawan guru itu yang perlu diingat. Mantap keyakinan kita lawan perguruan, mantap. Al-madad biqadril masyhad itu bahasa Arabnya. Madad atau berkat itu sekedar masyhad keyakinan kita. Nah, bila kita yakin dengan guru kita, maka sebesar itulah madad atau berkah yang kita dapat. Nah kemudian kalau kita hendak tahu macam apa kita di hati guru, nah pariksa hati kita macam apa atau bagaimana kita meletakkan guru kita di hati kita. Bila kita meletakkan guru kita biasa-biasa saja di hati kita, maka kedudukan kita di hati guru pun biasa-biasa saja juga, biasa-biasa saja. Kalau masalah kalau guru tuh banyak Pak. Ada tadi Syekhut Tarbiyah, ada Syekhut Tabarruk, ada Syekhun Nadrah. Dan kalau Syekhut Tarbiyah itu saikung aja kita pilih Syekhut guru nang mentarbiyah bujur-bujur lawan kita. Saikung aja, saikungin kita beisi untung benar, saikung aja kita beisi untung benar. Nah bila kita ada beisi nang ini banyak salawat lawan Nabi, maka Nabi akan membimbing kita. Nabi yang mentarbiyah kita, Nabi yang mendidik kita. Bila kita baca salawat lawan Nabi atau kita baca Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 786 kali saben hari, maka bila orang mengamalkan Bismillahirrahmanirrahim itu sebanyak 786 kali saben hari, itu Allah yang langsung membimbing si orang itu untuk memperoleh ma'rifat dengan Allah. Allah langsung membimbing neta. Nah bila kita ada baisi Syekhut Tarbiyah ini, amalkan salawat, amalkan bismillah. Nah kemudian kalau Syekhut Tabarruk boleh kita banyak, atau Syekhun Nadrah kita boleh banyak. Ambil berkah hari Jumat hadir ke majlis dalail, hari Minggu hadir majlis zikir, kemudian malam Rabu hadir majlis hikam, malam Selasa hadir majlis di Barabai misalnya. Disuruh nih tuh banyak. Nah, karena kan tabarruk ngarannya Syekhut Tabarruk, guru nang kita ambil berkah. Nah, disuruh nih tuh jangan sedikit guru tabarruk nih tuh, umpati aja bila awaknya sehat. Manakah majlis, manakah ada boleh menangati orang untuk mengambil berkah ke guru ini, ke guru ini, ke guru ini, ada boleh. Nah tapi kalau untuk Syekhut Tarbiyah
disebut guru tu syekh, mursyid, murabbi mursyid ngarannya itu Saikong aja, Saikong aja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salli ala Muhammad wa ala alihi akhirin wa salli ala Muhammad wa ala alihi wa salli ala Muhammad المرسلين اللهم اهدنا في القبيلة اللهم إنا آمنا يوم القيامة ربي ذلك والحمد ألا أدرى قدير اللهم محمد صلى الله عليه وسلم الجنان الله بلغ الله سلامة ربي اغفر لي وذريه واغفر لي واغفر لي وذريه ربي اغفر لي وذريه ربي اغفر لي وذريه وارحمنا كما صغيرة اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.